Untung lu wasit bola. Nah, iya situ. Sono di empang. Depan polsek no. Nanya lagi di mana sih? Wah. Pengadaan ojek di sini. Masya Allah. Masya Allah. Ada musiknya, ada musik. Ayo donasi boleh sambil keliling nih. Iya. Boleh. Buat saudara-saudara kita yang di Cianjur sambil dia nonton Ucup, sambil itu hiburan. Iya, tuh penampilan ente sambil juga ada donasi, mudah-mudahan berkah. Iya, donasi yang Ya. mau beramal. Jalanin jurus bareng, Cup, sendiri-sendiri baru udah diaduk, gitu konsep itu. Iya, semangat, Cup. Bang MC, ini musiknya Siap. pakai apa ini? Iya. Ucup langsung silat sampai pantun-pantunan dulu. Oh enggak, iya silat langsung. Iya. Siap. Ayo, Cup. Waduh, itu nenek-nenek dari mana datangnya? Ampun. Dari dalam, dari dalam. Suaranya ketawa. Dari dalam hutan. Sambil yang muterin kotak amal. Ayo, tuh ada donasi yang mau ngasih silakan. Buat saudara kita yang musibahnya di Cianjur. Iya, terima kasih. Iya. Yang mau ngasih donasi APD beri waktu untuk para pengunjung yang mau beramal untuk saudara-saudari kita yang kena musibah di Cianjur. Iya terus bang, sono terus belakang-belakang. Iya. Nah. Tepuk tangan dong buat Ucup Pitung. Enteng banget kena angin Ucup tadi, sono terbang. Wah, apa injek Cup, injek, bapaknya nggak ada. Ah, Ini bapaknya di belakang, Cup. injek Cup, bapaknya nggak ada. Pukul aja Cup. Kenapa? Golok, nggak ada. Silat goloknya minjem. Ah, Cup, Cup. Habis, lawan lagi Cup. Lawan Cup. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Tuh, Waduh, cukup bukan dah. main Ucup. Tepuk tangan sekali Tepuk lagi tangan buat Ucup. Pitung. Masya Allah, kirain minjem golok bakalan menang, Oke, kalah. ini perwakilan anak Betawi yang sering keluar masuk TV, Pak. Iya, itu Masya Allah. Tadi saya ngeri tuh anak saya dinyeknya kayak tikus nying-nying Oh, saya kira bapaknya nggak ada. Gua dihajar sama Ucup. Oh, ini bapaknya. Kena keinjak, Masya Allah keluar tuh mie ayam keluar. Kecil-kecil isinya banyak. Ya, kita ada babe kita yang Siapa, Pak? Itu nenek-nenek setrum apa? Jangan, Mbak, langka itu. Biar begitu kakinya ke surga. Iya. Maaf ibu, maaf ibu. Iya. Iya benar. Nggak ada lagi, Mbak. Udah jangan ngobrol sama dia. Ya Allah. Kong. Ah, Minum dong. minum.